Khangdong pasal vaicha tah khat hin nungah khangdong cha le melhoi tah khat hi akichenpin ahi. Ajinu chun sam sao tah anei in, asam chu dangka san in asan in, ajol sel in, avet hoi lheh jeng in, hijeh chun mi jousen avet nom un, hoi asa un, apahcha thei lheh un ahi. Aman jong asam chu adei lheh in, ajipan jong alunglhaipi lheh in ahi. Nikhat chu asam kilna chu abong in asetan, aman jong alona jeh ahetapon ahi. Asemphat thei talou jeh in, ajipa kom in athah khat achohpeh dingin athum tan ahi. Ajipan jong samkil thah chohpehna ding sum aneilou jeh chun, Ven, kangailut pen, keima pung amai keh jeng jong hi semphatna ding sum kaneilou ahi, atitan ahi. Ajinu jong ima seilouvin aumtan ahi. Hichun hiche mi vaichapa chu natong dingin ache kit tan ahi. Lampi ahin pung kijohna khat hi amupan, alunga akigel in, ipi dinga hiche kapung se hi kajoh da a, kaji ngailut tah ding samkil kachoh lou ding ham, atin. Aban gel sese louvin pung kijohna a chun achen, apung chu ajoh tan ahi. Hiche asum themkhat amu chun, samkil kijohna khat a achen, ajinu ding samkil hoitah khat, ajinun adei ding tah khat agachohpeh tan ahi. Hitichun nilhum kei chun kipah tah in hinkho amangin ahi. Anatoh ding jong matah in atong chai in, aji ngaitah kom hung lhun kal chu angah lel lheh jengin ahi. In alhun chun kot ahon a insung agalut chun, ajinun asam hoilai jouse ana kitan lhah a, sam chomtah a ana um amu chun kidang asa lheh jengin ahi. Chuin aman jong lungdong tah in adong tan ahile, ajinun jong hiche ni nilhah lama sam kitanna mun a ache a, asam hoitah joh a, ajipa ding pung thah khat achohpeh thu chu aseipeh tan ahi. Hitichun ani hon in kingailutna mitlhin achup hon in, ki-angkoi in akap gel lhon tan ahi. Tunia isei nom u chu ahile, lungset le ngailut kiti hi sum a choh thei hoi ahipoi. Sum le pai nei le gou ho hin eikan khom a ahipon. Lungset dihtah ngailutna bulhingset bou hin thildang jouse hi aman neilou, man bei a akoi thei joh ahi, ti igeldoh ngai in ahi.